Уонна сүрдээх үчүгэйдик атаха киирэн ыраас миэстэ Петр Парников нам. Бастара диэн бастын туттуохтаахтар. Тулахтаах киһи тустуохтаах Валентин Бурдасов. Оны бүгүҥҥү 62 киилэҕэ түһүлгэ кыайда. Валентин Бурдасов Амма. Тустуохха. Бүйтэ бүйтэ қалла. Эркей, эркей! Эркей бе! О, о, о! Биир хамсанан дьэ обойута захватка холбоҕун истэ. Финал арыгар тахсар быраабылар, насыта баһарылар. Дьэрэбиттэ баар күүтэ суох буолар. Ытын таҕыстым диэх курдук. Ыраас кэситистэ Николай Сивцев. Биир кыймыттара финал аҕара. Ыраас кэситистэ Виталий Эссе. Финал аҕара. Михалас финалист. Валентин Бурдашов Амма Николай Захаров Уонна үөрэх көтөхтүгэргэ кэргэнитигатын быдьа быраабылла Виталий Эспек түөрэх биэрдэ. Туох барыта иннинники ким эрэ кыайыыта, ким эрэ кыайтарыта барыта хаалар историяҕа. Эспек, давай! Онон диэн биир дойдулаах Виталий Эспек, Валентин Бурдашов Саха киһитин сиэринэн саҥата уох көрүөхэйин. Уонна эспиэк Уонна чемпионы ыладылла Убаһаҕааны Виталий Эспек Уус Алданы Өстөөх нэһилиэктэн Виталий Эспек чемпионы ыладылла Икки тиэккэ үп үөсүн аҕа төрүөхтээхтик убаһаны.